1 minute. T minus 50 seconds. T minus 40 seconds. T minus 30 seconds. T minus 20 seconds. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Pagi. Dengar suara cikgu? Dengar cikgu. Oke, jadi kita teruskan kita punya PDPR pagi ini untuk tajuk 11.4. Ini subtopik yang terakhir lah dalam tajuk ini ya. Untuk bab 11, yaitu jisim dan juga inersia ya. Oke, dalam buku teks muka surat berapa? 244 ya. Nah, kalau kamu rujuk buku teks muka surat 244. Oke. Jadi gue rujuk dulu dalam buku teksnya sebelum pergi slide. Oke, jadi jisim ini kamu sudah belajar semasa di tingkatan 1 dahulu ya. Oke, jisim ini sebenarnya adalah kuantiti jirim ya yang terkandung dalam suatu objek ya. Oke, unit SI bagi jisim ialah kilogram. Nilai jisim bagi satu objek itu tetap jika kuantiti jirim di dalam objek itu tidak berubah. Contohnya kalau jisim sebiji apel itu disukat 190 ya. Kalau kita belah dua dia, sudah tentu nilainya akan berkurangan. Maksudnya dia mesti tetap. Kalau tidak berubah lah. Kalau berubah, maka jisimnya pun akan berubah. Oke. Nah, kita pergi kepada slide ya. Oke. Oke. Dia yang cikgu nyatakan tadi, jisim ialah kuantiti jirim yang terkandung di dalam sesuatu objek. Unit SI bagi jisim ialah kilogram ya. Oke, nilai jisim bagi sesuatu objek itu tetap jika kuantiti jirim di dalam objek itu tidak berubah. Oke. Itulah definisi bagi jisim. Tolong ingatlah. Oke, inersia pula. Oke, inersia ialah sifat semula jadi suatu objek yang cenderung menentang sebarang perubahan keadaan asal objek dalam keadaan pegun atau sedang bergerak. Oke, inersia bukan kuantiti fisik. Maka tidak boleh diukur. Tiada nilai dan tiada unit. Oke. Sifat semula jadi sesuatu objek yang cenderung menentang sebarang perubahan. Oke. Dalam keadaan pegun ataupun sedang bergerak. Maksudnya kita ini kalau boleh sentiasa kekal dalam keadaan kita lah. Dalam keadaan statik. Oke. Macam mana kita nak bagi contoh ya supaya ada jelas di sini. Kita lihat contoh ya. Oke, di ceiling kita letak di atas sekeping kertas cardboard. Oke, di bawahnya itu ada ada gelas yang berisi dengan air lah. Oke, apabila cardboard kita tarik, sudah tentulah ceiling itu akan jatuh ke dalam air. Ya, dia akan jatuh ke dalam air lah. Oke. Apabila cardboard disentap dengan laju ya, the ceiling akan jatuh ke dalam gelas.
Oke, inersia duit shilling itu mengekalkan keadaan asal duit shilling, yaitu keadaan pegun. Oke, duit shilling itu tidak bergerak bersama-sama cardboard, sebaliknya jatuh ke dalam gelas akibat daya graviti. Oke, apa berlaku kalau cardboard itu kita tarik secara perlahan-lahan? Apa yang berlaku? Iya kan apa? Apa berlaku pada duit shilling tadi? Tarik cardboard itu perlahan. Adakah duit Boleh shilling, jadi dia terbalik. adakah duit shilling itu akan jatuh ke bawah? Enggak, cikgu. Dia akan ikut bersama dengan cardboard tadi kan? Ya, cikgu. Percaya buat di rumah lah. Cari cardboard lah, jangan pakai selai kertas. Nah, guna cardboard yang keras sedikit. Tapi kalau cardboard itu kita tarik dengan kita sentap, maksudnya sentap ini kita tarik dengan laju ya, sangat laju. Oke, sangat laju, maka duit shilling tadi itu akan dia kekal, dia tidak mau bergerak. Nah, tapi oleh karena tidak ada cardboard yang menahan dia, maka duit shilling itu akan jatuh ke dalam gelas akibat daya graviti. Keadaan inilah yang dipanggil sebagai inersia, ya. Inilah yang dikenali sebagai inersia, yaitu sifat semula jadi objek yang cenderung menentang sebarang perubahan. Dia menentang, walaupun perlahan, tetapi kalau dia tidak boleh menentang, dia akan ikutlah perubahan tersebut. Contoh tadi, juga kata kamu tarik cardboard itu secara perlahan lah, lahan. Mau tidak mau dia akan ikut, duit shilling itu akan ikut bergerak bersama dengan tapi kalau kamu sentap, duit shilling itu akan jatuh ke bawah. Inersia tidak boleh diukur ya, tidak seperti jisim boleh diukur, berapa kilo, berapa gram. Kalau inersia tidak boleh. Oke, harap jelas ya. Oke, ini satu contoh lagi ya. Oke, apabila kereta api bergerak, penumpang di dalam kereta api juga akan bergerak bersama-sama. Oke, apabila kereta api itu diberhentikan secara tiba-tiba, penumpang akan kekal bergerak ke hadapan. Maksudnya kamu akan terpelanting ke depan. Kalau tiba-tiba orang bilang brake mati. Ya, sebab itu kamu tengok kereta api itu dia ada tali pemegang kan. Sebab kadang-kadang tiba-tiba saja kereta api ini berhenti secara tiba-tiba. Jadi keadaan kita ini dia apa? Kenapa kita boleh tiba-tiba mau jatuh? Oke, badan penumpang kekal bergerak ke hadapan. Inersia penumpang itu mengekalkan keadaan asal penumpang, yaitu keadaan bergerak. Maka penumpang itu meneruskan gerakan dia ke hadapan. Oke. Boleh paham gini? Sebab itu bila kita menaiki kendaraan, naik kereta kan, naik bus, kalau kamu tidak memakai seat belt, tali pinggang, tiba-tiba pemandu itu membrek mati, apa berlaku kepada diri kita? Kamu akan terhumban ke hadapan kan? Iya, cikgu. Kamu akan mau bergerak ke hadapan. Semakin laju kereta itu bergerak, tiba-tiba dia berhenti secara tiba-tiba, kemampuan badan kita itu untuk melompat ke depan itu semakin kuat berbanding dia bergerak secara perlahan dan tiba-tiba dia berhenti. Contohnya kereta itu bergerak 120 kan, kamu tidak memakai tali pinggang. Tiba-tiba dia pergi brake mati. Apa berlaku kepada kamu? Sudah tentulah kamu akan terpelanting ke hadapan. Kamu akan terpelanting ke hadapan. Oke, siapa pernah lihat gambar lelaki ini? Atau baru hari ini kamu nampak gambarnya? Baru nampak hari ini, cikgu. Aduh, iya kah? Sebelumnya pernah nampak lah. Oke, tapi mesti kamu pernah dengar perkataan Newton, Newton ya? Pernah, cikgu. Pernah dengarkan perkataan Newton.
Oke, hukum gerakan Newton pertama ya. Oke, inersia sejajar dengan hukum gerakan Newton pertama yang telah diperkenalkan oleh Sir Isaac Newton ya. Oke, hukum gerakan Newton pertama menyatakan bahwa sesuatu objek akan kekal dalam keadaan asalnya. Ya. Oke, Newton ini dia mengkaji tentang gravity ya. Dia jumpa itu hukum gravity itu ya. Oke, hukum ya. Gerakan Newton pertama menyatakan bahwa sesuatu objek akan kekal dalam keadaan asalnya, yaitu sama ada pegun atau sedang bergerak dengan laju. Laju malar ya dalam garis lurus jika tiada daya luar yang bertindak terhadapnya. Baca balik pernyataan ini. Apa yang kamu boleh tafsirkan? Laju malar, apa maksud laju malar? Garis lurus. Garis lurus lah kan, yang bukan bengkok-bengkok. Lurus ke depan. Oke, laju malar ini maksudnya kalau kelajuan dia 100 lah. 100 saja dia punya kelajuan, tidak menambah, tidak mengurang. Oke. Sesuatu objek itu akan kekal dalam keadaan asalnya, yaitu sama ada pegun atau sedang bergerak. Maksudnya, kalau objek itu bergerak di atas garis lurus dengan kelajuan yang serentak, oke, objek itu dia akan kekal di situ. Nah, dia seolah-olah tidak bergerak lah. Dia akan kekal. Oke, kekal bersama-sama dengan objek yang sedang bergerak. Tetapi, contoh kereta api kan. Tapi itu bergerak laju, kereta api laju lah ini contoh kereta api laju kan. Bergerak 400 km sejam. Oke, jadi semua benda di dalam itu dia akan kekal, macam tidak ada apa-apa. Tetapi apabila kereta api itu tiba-tiba berhenti, apa berlaku kepada benda-benda di dalam itu? Akan bergerak. Paham? Dia akan bergerak sekiranya benda di dalam itu tidak berada dalam keadaan yang kuku lah. Contohnya benda itu terletak free, macam kita letak sebiji bola kan di atas bas yang sedang bergerak. Bola itu tidak diikat, tidak diletak dalam bekas yang menghalang dia daripada bergerak. Bila bas itu berhenti, sudah pasti bola itu akan bergerak daripada kedudukan asal. Itu hukum gerakan Newton pertama. Objek akan kekal dalam keadaan asalnya. Ya. Jika tiada daya luar yang bertindak terhadapnya. Hubungan antara jisim dengan inersia. Inersia sesuatu objek dipengaruhi oleh jisim objek tersebut. Semakin besar jisim objek, semakin besar inersia objek tersebut. Oke, boleh nampak gambar itu? Boleh cikgu. Ini dia ada dua ada bekas lah, ataupun ada dua baldi. Satu baldi kosong, satu baldi berisi dengan apa? Pasir. Oke, pasir. Yang mana lebih mudah kamu sorong? Yang kosong. Yang kosong. Yang ada pasir? Berat sedikit. Berat sedikit kan? Sebab apa? Sebab dipengaruhi oleh jisimnya. Betul. Maksudnya apabila jisim objek itu besar, maka inersianya pun besar. Oke, sebagai contoh lah, kalau kita letak di depan itu ada dua tiang lah kita letak di hadapan dua baldi ini lah. Kita tarik baldi ini sama-sama lah. Ya. Tarik, kemudian kita lepaskan. Oke. Yang mana akan bergerak
duluan? Yang kosong kah atau yang ada pasir? Tarik dia sama-sama kan? Tadi kamu kata kamu gerakkan yang kosong tuh mudah lah, ringan kan? Yang ada pasir itu berat. Apabila kita lepaskan, yang mana akan dulu ke depan? Yang kosong kah yang ada pasir? Aisyah? Alif? Alif dengar suara cikgu kali? Tapi tidak jelas. Dan saya cikgu. Lambat dan saya cikgu. Kalau lambat kau punya lain. Iya, cikgu. Oh, lain mau lambat lah. Aisyah dengar suara cikgu? Oke. Jadi semakin besar jisim suatu objek, semakin besar inersia dia. Nah, ini kamu kena ingat lah. Maksudnya kalau objek itu berat, maka inersianya pun bertambah ya. Oke. Ini contoh lah. Ini biasa kamu lakukan ya kalau kamu bersama ibu bapak kamu ke pasar raya kan. Oke, kamu pergi pasar raya. Oke, kemudian kamu bantu ibu bapak kamu membeli barang ya. Kalau mula-mula sekali troli kosong itu bila kamu sorong, mudahlah, senang kamu kawal kan. Mudah kamu gerakkan dia ke sana ke sini. Tapi apabila troli itu sudah penuh dengan barang-barang, beras itu ada, benda yang berat-berat semua sudah ada, maka kamu susah mau kawal sudah. Ya, maka kamu susah untuk mengawal troli tersebut. Nah, karena inersianya sudah bertambah besar. Kan? Nah, susah digerakkan sudah ya. Nah, kamu terpaksa memerlukan tenaga yang lebih. Nah, ini contoh ya. Oke. Oke, seterusnya hubungan antara jisim dengan inersia dapat dikaji menggunakan neraca inersia. Oke, neraca inersia ini dicipta oleh pihak NASA untuk menentukan jisim objek di stasiun angkasa lepas. Insya Allah kalau kita sudah bersemuka, kita pergi makmal. Benda ini ada di makmal ya. Neraca inersia ini. Oke, cukup balik kepada contoh troli ini ya, yang contoh troli tadi. Oke ya, kalau troli itu penuh dengan barang-barang, maksudnya jisim troli tadi itu sudah bertambah ya. Bila jisimnya sudah bertambah, maka kita memerlukan tenaga yang lebih untuk kita menolak troli tersebut. Oke, kesan inersia dalam kehidupan seharian ya. Oke, kalau kita tengok kepala tukul yang longgar boleh diketatkan dengan menghentakkan bagian pemegang tukul pada permukaan keras. Hentakan yang laju menyebabkan kepala tukul bergerak ke bawah disebabkan oleh inersia. Siapa pernah buat ini? Ada? Dia punya, masa dia tengah menukul paku kan, longgar dia punya tukul, tiba-tiba dia hentak ke bawah, tukul itu jadi fit balik, ketat balik. Ataupun kamu pernah nampak tukang, tengok tukang kan, tukang itu dia ketukul-tukul, kamu tengok, tukang, kau punya kepala tukul itu macam mau tercabut sudah. Tiba-tiba dia pergi hentak sekali di macam dalam gambar nih, terus dia jadi ketat semula. Karena apa? Karena jisim kepala tukul itu berat kan. Bila kita bergerakkan dia ke bawah dengan laju, maka dia akan bergerak juga dengan laju ke bawah. Oke, Pak, payung yang basah dapat dikeringkan dengan memutarkan payung itu dengan laju. Siapa pernah buat cara ini? Payung itu basah kan, tiba-tiba, itu sebenarnya kaidah kalau kita mau keringkan ataupun kita nak hilangkan titisan-titisan air yang ada pada payung tadi. Udah nampak? Ya, kalau kamu tengok orang itu dia pusing-pusing gitu, maksudnya dia mau buang lah, dia mau apa? Dia mau apa? Dia mau pindahkan ataupun dia mau supaya titisan air itu bergerak, meninggalkan permukaan
payung. Kan? Oke. Oke, kesana inersia boleh menyebabkan kecederaan kepada pemandu kereta. Betul kan? Kalau kita memandu laju, oke, tanpa memakai seat belt ataupun tali pinggang, tiba-tiba kendaraan itu berhenti kan? Kita akan terpelanting ke arah hadapan. Tapi kamu tidak akan terpelanting kalau kamu memakai tali pinggang. Oke? Siapa yang jarang-jarang pakai tali pinggang di sini? Ada nggak? Jarang naik kendaraan lah. Ibu saya tidak pernah naik kendaraan, cikgu, jadi saya tidak tahu apa itu fungsi tali pinggang. Oke ya, kalau kita naik kendaraan, terutama sekali kalau kita bergerak jauh lah, contohnya keluar daerah, ya, perlu pakailah seat belt ini ya, sebab kita tidak pasti kan. Nah, tiba-tiba kendaraan yang kita ikuti itu tiba-tiba dia berhenti secara tiba-tiba. Kalau kamu tidak pakai seat belt, kesan dia sangat buruk lah. Oke, semasa mendarat, kapal terbang yang berjisim besar tidak dapat berhenti dalam jarak yang pendek disebabkan oleh inersia. Oleh itu, landasan yang sangat panjang diperlukan untuk kapal terbang mendarat dengan selamat. Oke, kalau kamu lalu di Batu Satu itu kan, sebelah kanan itu ada landasan kapal terbang. Jadi kalau kamu tiba-tiba lah kamu lalu itu ada kapal terbang turun, nampak dia akan turun sama ada dari arah laut ataupun dari arah Batu Satu itu. Biasanya kalau dia dari arah Batu Satu itu dia akan turun sekali lah. Ya, maksudnya dia sudah punya pergerakan itu sebelum dia landing itu dia sudah kurangkan. Tapi kalau dia dari arah laut, dia akan turun, kemudian dia akan bergerak. Ya, dia sampai di ujung, baru dia U-turn balik lah. Dia pusing untuk ke airport. Jadi, kenapa kapal terbang besar tidak boleh turun di airport Lahad Datu? Karena kita punya panjang landasan kapal terbang tidak mencukupi. Tidak mencukupi untuk kapal terbang besar untuk turun. Sebab itu, kalau kamu tengok yang turun itu pun kapal poker lah, ya, ataupun kapal yang kecil. Kalau yang besar-besar itu di Tawau, di Sendakan, ataupun di Kota Kinabalu. Sebab kapal itu perlu jarak yang panjang untuk mengurangkan dia punya inersia ya. Kalau dia coba turun juga tidak sempat berhenti, dua sialah situasi, dia langgar kampung yang di ujung airport itu, ataupun dia masuk ke sungai. Sungai apa itu? Sungai Dam. Kampung burung. Itu dia punya keadaan. Kalau inersia itu tidak dapat dikurangkan. Oke, selesai. Itulah ya, inersia. Ya. Oke, apa yang penting di sini? Definisi dia inilah kamu kena paham. Oke. Pertanyaan. Pertanyaan kelas? Sabar, sudah kamu mau sekolah? Buku teks Cip lah. Zoom lah, besar sedikit. Ya. Oke. Ini neraca inersia ya. Boleh lihat ini ya. Oke. Nah, pertanyaan ataupun yang perlu cikgu jelaskan? Tidak, Cikgu. Tidak. Oke, tajuk ini mudah lah. Kamu cuma perlu tahu dia punya maksud inersia itu. Kemudian dia punya dalam kehidupan kita seharian ya. Oke, jadi jisim ini ingat hubungan jisim dengan inersia ini sangat mudah kita jelaskan. Semakin besar jisim, semakin besarlah inersia yang dia hasilkan. Ya, coba ambil contoh lah.
Kalau berlaku kemalangan, contoh, dua contoh kemalangan di sini ya. Oke. Kereta itu dilanggar oleh basikal. Siapa yang teruk? Basikal itu yang teruk kan? Tapi kalau kereta itu dilanggar oleh lori tanker, mana yang teruk? Lori kan kereta itu. Kereta cikgu. Kereta itu akan teruk kan? Karena tengok dia punya jisim. Jisim basikal kecil berbanding jisim lori. Kan? Itu contoh yang paling mudah lah kalau kita nak jelas. Ya. Kamu jatuh sebutir batu di kepala kamu. Dadak kamu tak rasa apa-apa kan? Sebab sebutir batu. Kalau jatuh seketul batu, sebatu bata di kepala kamu, boleh-boleh pecah kepala kamu kan? Itu maksudnya benda yang bergerak ini, kamu nampaklah apa-apa benda yang jatuh kah yang bergerak, terus dalam kepala otak kamu, wah kalau benda ini jatuh ini boleh tahan ini, boleh hancur nih, kan? Itu dia punya dalam kehidupan kita seharian. Sebab semua benda yang bila dia bergerak saja, sama ada perlahan kah, kuat kah, pasti ada inersianya. Ya, pasti dia mempunyai inersia. Cuma bergantung sama dia punya kelajuan. Kalau dia bergerak laju, lagi besar lah dia punya inersia. Oke, kalau benda itu besar, berat, lagi besar lah dia punya inersia dia. Oke, pelajar-pelajar boleh baliklah ya penerangan dalam buku teks dan juga slide yang cikgu sampaikan tadi. Oke, jadi ada pertanyaan saudara kan? Jadi kita sampai sini sialah. Jadi biar kita kalau tidak ada pertanyaan. Oke. Jadi daripada cikgu untuk hari ini itu saja. Akan datang kita masuk tajuk bab 12 ya. Kita ada satu bab lagi ya. Bab 12. Oke. Nanti kalau ada latihan atau aktiviti tentang inersia ini nanti juga akan maklumkan dalam bukunya. Grup lah. Oke, cikgu ambil gambar. Oke, kamu tak buka. Udahlah. Oke, saja untuk hari ini. Terima kasih sekali lagi kepada yang hadir. Oke, bagi yang tidak hadir seperti biasa juga akan buat rekaman nanti. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Salam cikgu. Terima kasih cikgu. Oke, sama.